Сіз көбінесе нені ұмытасыз? Заттар, мысалы, кілт, құжат, ұялы телефон, тағысындағы, балықтар, тоқты, шаян және мерген. Маңызды даталарда, яғни туған күндерде мерекелерді ұмытып кететін белгілер бұл бізде арстан, торпақ, соқойғыш және егіздер. Айтқысы келген ойын ұмытып, постоянно жаңылысып жүретін белгілер бұлар бізде тәуешкі, бекеш, саршаян, таразы. Бір затын жоғалтқанда не істейді? Үйдің астан кестең шығарып іздейтіндер егіздер, саршаян, шаян, таразы. Жоғалған заты жатқан жерден басқа жердің барлығын қарап шығады. Олар бізде арстан, торпақ, балықтар, тәуешкі. Жаңа ғана қолында тұрады. Қайда кетті деп, ерсілі ғырсылы жүре беретін белгілер кімдер? Олар бізде тоқты, бекеш, мерген және соқойғыш. Өзіне біреудің өтірік айтқан білгенде не істейді? Ашуланатындар бізде бекештер, соқойғыштар және саршаяндар. Өтірікпен жауап қайтаратындар – арстан, шаян және егіздер. Ой, осы өтірігіңді қойша! Мені ақмақ көресің бе дейтіндер – бұлар бізде тоқты, мерген және таразы. Өтіріктің себеп салдарын іздеп астарынан өлетін адамдар – олар бізде торпақ, тәуешкі және балықтар.